serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, itu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran, tahlil dan bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yang diriwayat tersebut, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang babal, serta aku himpunkan akan setengah keramat guruku, yaitu Syekh Muhammad Semang radhiyallahu anhu. Beliau ahli syariat dan tarekat dan hakikat, yaitu pantang beliau wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkandang ziarah kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jika sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah tabiat radhiyallahu anhu kasih sayang dia kepada orang yang penuntut ilmu, dan kepada orang alim, dan kepada orang saleh, dan kepada segala orang fakir dan miskin. Lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah di kubur Rasulullah, daripada orang yang alim, orang yang saleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan lagi tabiat radhiyallahu anhu ketika masa kecilnya hingga sampai hari mursyidnya. Lagi pula ia sangat memuliakan akan ibu dan bapaknya. Lagi pula mengekalkan musyahadah wujud, muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat, dan melawan ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit dua, dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia nak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunatul isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan juga radhiyallahu anhu membanyakan puasa sunat dan membanyakan riyadhah dan menjauh daripada dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut adalah halnya di masa kecil, yakni sebelum baliknya. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwak, yakni tempat makan makanan, karena ia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil. Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu. Tidak syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah wali Allah, dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Syahdan adalah halnya Tuhan Syekh Muhammad Sulman itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Dan ia suka uzlah, artinya menjauh dari bercampur dengan manusia, dan masuk khalwat, dan melazimkan ziarah ke kaki, yakni tempat penguburan segala istri Nabi Muhammad SAW di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir dan membaca Quran di tempat itu. Dan lagi radhiyallahu anhu pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan, ia menjalani akan jalan tarekat dan hakikat. Ia memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani membawa baju jubah putih, padahal Tuan Syekh Muhammad Sulman di dalam khalwatnya. Maka dipakaikan oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani akan baju jubah putih itu kepada Tuan Syekh Muhammad Sulman Al-Madani. Maka cukuplah Tuan Syekh Muhammad Sulman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Dan adalah kelakuan Tuan Syekh Muhammad Sulman. Pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmunya dan amalan-amalannya hingga datang kepadanya perintah langsung dari hadratnya Rasul sallallahu alaihi wasallam menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka tampaklah seperti kelahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang daripada beberapa negeri sebab mendengar kabar tentang Tuan Syekh Muhammad Sulman di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka banyaklah orang yang datang dari beberapa negeri untuk mengambil tarekat kepadanya. Dan orang yang datang kepadanya daripada raja-raja dan orang-orang kaya memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya. Manakala sampai hadiah-hadiah itu kepadanya, maka dibagikannya lagi kepada segala fakir dan miskin hingga habis, tidak tertinggal lagi di dalam tangannya. Dan berkata Tuan Syekh Muhammad Sulman radhiyallahu anhu kepada segala muridnya, janganlah kamu mungkir kepadaku sebagian ahli Madinah yang mungkir mereka itu kepadaku pada zaman sekarang. Sebab sangat zahirku di dalam negeri Madinatul Rasul.
Tidak ada seorang aulia Allah yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiranku ini. Jikalau keluar aku daripada negeri Madinah ini, niscaya banyaklah orang Madinah ini yang tersesat. Dan setengah daripada wasiat Muhammad SAW, barang siapa membaca Allah firli umat Sayyidina Muhammad, Allah marham umat Sayyidina Muhammad, Allah mustur umat Sayyidina Muhammad, Allah majbur umat Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk di dalam jumlah martabat fadilahnya wali kutub. Dan lagi berkata Tuhan Syekh Muhammad SAW, dia adalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan dengan sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai sholat subuh 4 kali berturut-turut dengan tidak diselangi dengan perkataan dunia. Dan lagi wasiat Tuhan Syekh Muhammad SAW, lazimkan oleh kamu hai muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, dan membanyakkan zikrullah pagi dan petang, berdiri, berduduk dan ketika berbaring, dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al, wahdatul sifat dan wahdatul zat dan muraqabah, dan membanyakkan akan membaca Quran dan sholawat atas Nabi Muhammad SAW, dan membanyakkan akan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia, dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati serta menambah kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan setengah daripada perkataan Tuhan Syekh Muhammad SAW, bukannya yang bernama guru itu mengarasi muridnya mengerjakan ibadah, tetapi adalah yang bernama guru itu menaikkan muridnya daripada satu martabat kepada martabat yang lain. Artinya daripada kasih kepada dunia kepada bencinya, dan daripada jahilnya kepada mengetahuinya, dan daripada tomaknya kepada qanaahnya, yakni kepada cukupnya, dan daripada segannya mengerjakan ibadah kepada kuatnya. Dan lagi setengah perkataan Tuhan Syekh Muhammad SAW, adalah perkataanku ini seperti perkataan Tuhan Syekh Abdul Qadir Jalani, barang siapa menyeru akan tabu ya selama 3 kali, ketika mendapat kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, niscaya hadirlah aku serta aku tolongi akan dia. Dan lagi perkataan Tuhan Syekh Muhammad SAW, segala kami aulia Allah tiadalah kami mati, melainkan hanya kami berpindah dari negeri yang zahir ini kepada negeri yang tersembunyi. Maka apabila mati kami pada penglihatan kamu, maka datanglah kamu ziarah kubur kami, serta kamu membaca Quran dan berzikir, maka ketika itulah kami dengar dan kami lihat, dan duduklah kami beserta kamu dengan membaca Quran dan berzikir, seperti sabda baginda Nabi SAW, innama khuliqtum lil abad wa innama tunqala min daril dari fayahadat naqlah wa na'imu syarfat. Artinya, hai segala nabi Allah dan aulia Allah, hanya kalian dijadikan kekal, dan bahwasanya kamu dipindahkan dari satu negeri kepada negeri yang lain, maka itulah sebaik-baik perpindahan dan sebaik-baik kesenangan yang kekal. Dan lagi setengah perkataan Tuhan Syekh Muhammad SAW, alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wali Allah selagi aku masih di dalam perut ibuku serta aku dipelihara. Dan setengah perkataannya lagi, aku dikurniai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunggu pintu hadratnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah kurnianya pula dijadikannya aku sebagai rahmat bagi segala umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zaman sekarang hingga kepada orang kafir sekalipun. Alhamdulillah tidak dijadikannya aku sebagai bala bagi mereka itu. Syahdan adalah nama Tuhan Syekh Muhammad SAW dikeluarkan daripada Lauhul Mahfuz. Maka setengah daripada karamat Tuhan Syekh Muhammad SAW itu yang dikhabarkan oleh Muqrad bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega atau awan yang sangat hitam, kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut sehabis-habis takut. Maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak sehabis suaraku, ya Saman 3 kali ya Mahdi. Maka tiba-tiba aku lihat ada 2 orang berjalan di atas air, datang ke kapalku, seorang memegang sebelah kanan dan seorangnya lagi memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat 2 orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Dan lagi setengah daripada karamat Tuhan Syekh Muhammad SAW, itu yang didapat oleh Syekhuna wa Ustadzuna wa wasilatuna ilallah aribillah Tuan Haji Muhammad Aqib bin Haji Hasanuddin di dalam negeri Palembang, adalah fakir menanggung utang sebanyak 1.060 ringgit banyaknya.
dan tidak ada satu jalan pun untuk melepaskan daripada utang fakir itu. Dan fakir menanggung utang itu selama lebih dari 3 tahun. Karena itulah fakir tiada ada pikiran lain siang dan malam selain memikirkan utang itu sampai mengeluarkan air mata. Hingga pada suatu hari fakir menangis dan berkata, "Jikalau Tuan Syekh Muhammad Sulman itu benar-benar wali kutub yang mempunyai keramat yang besar, niscaya Allah melepaskan aku daripada utangku ini." Maka setelah itu belum sampai setahun dari perkataanku itu sudah dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada utangku itu berkat keramat Tuan Syekh Muhammad Sulman. Dan lagi setengah daripada keramat Tuan Syekh Muhammad Sulman, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat mendapat kesukaran, maka tawajuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita baca tawassulnya dengan berkat keramat Tuan Syekh Muhammad Sulman jadi mudahlah serta segera kabulnya mujarab. Adapun syarat kita untuk mendapatkan suatu keramat daripada aulia Allah Ta'ala itu 2 syaratnya. Yang pertama, hati kita harus yakin bahwasanya orang itu benar-benar wali Allah, sekali-kali tidak ragu padanya. Dan yang kedua, jangan mungkir kita kepada kewalian jikalau ada pekerjaan atau perkataannya yang bertentangan pada zahirnya sekalipun, maka janganlah mungkir itikat kita kepadanya. Jikalau 2 syarat ini tidak ada, maka tidak akan memperoleh suatu keramat pun daripadanya sekalipun berkhidmat kepadanya selama 100 tahun. Sa'dan adalah Tuan Syekh Muhammad Sulman, dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah di dalam negeri Madinatul Rasul, dan beliau diwafatkan pada tahun 1189 dari hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hari Arba tanggal 27 Mubarakah, dan dimakamkan dibagi berhadirat dengan pekuburan segala istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi alhamdulillah kita hari ini mahaul Tuan Syekh Muhammad Sulman yang kebetulan tanggal 2 Zulhijjah sudah masuk. Nah, mudah-mudahan tetap kita mendengar, baca dan meyakini kewalian beliau. Allah Ta'ala memudahkan segala urusan kita di dunia dan akhirat, dan meluaskan rezeki kita, ya, dan artinya menjadikan rumah tangga kita yang bekasih sayang, dan menjadikan zuriat kita yang sholih dan sholihah, dan mudah-mudahan mati kita membawa iman yang sempurna. Ala dinihi wa kulli man bi sallallahu sholih ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu biman natawassalu ilaika wa bi alihi wa ashabihi zakirin alaika wa biman tulid bihadzal mahalli asaruhu wa la hadal hadirin syuhur maruh an tuwaffiqana bil aqwal wal a'mal sunniyat wa tubaddil as-sayyi'at bil hasanat wa tazid bi fadli 'afika dalana nufusina wa tunawwir bi mishkashi ma'rifatika hadisabun wa tahabbana bi ata'il khafiyah inda nuzumi hadil ladh wa tudqa arsinatana bi tauhidika inda hulul mamat wa kufa anna jara'ul mazlam kufa anna abu bajudi wa makari wa min Allahumma bi anfasi hadzal arifil akbar wa bahri al anwar wa dafirna bi siti jail azim wa bawwina bi mahbati jannatin na'im wa anshur alaihi khilal mawahib wa hab lana bi rahmati 'alaika qulubal ma'ruf wa nahna fi nabati zikrika wa jamil wa a'ridna bi ashri arwahina ma'akum alladhi kulli ashrin wa yuwarji'u Allahumma liman asasa hadzal makana sa'ida wa walidayhi wa ahlihi wa tabi'ina lahu min kulli salihin majid wa jabi ihsan bi sadi ghufrana wa sallallahu ala khairil anam wa alihi wa sahbihi barakal kiram asqat kullu nur li sama'in dhikrikum alil a'la wa faza bi rububi jawadi fadli fil maidan yusnul khitab sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.
حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعباد الله الصالحين السماوات والأرض ورضي الله تبارك وتعالى عنه وتبارك الله سادات أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأنزل أصحاب رسول الله جميعا النبي نبي سلم الدين واحشرنا ورحمنا برحمتك الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا سماء برحمة يا أرحم الراحمين اللهم آمين الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله على ذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان
سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين شيخنا ومعلم خصوصا إلى سيدنا محمد بن السنة دلالة في الدين والآخرة الفاتحة ودلالة الشيطان يا رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله أجمعين اللهم يهب لي وتقبل سما قرأنا ومعنا من أنواع الخطأ في هذا المجلس مبارك هدية واصلة رحمة نازلة وصدقة متقبلة مقدم وجلبا إلى عبد الحبيب سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي وإخواننا في المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى الآباء الأئمة المجتهدين والمحدثين والعلماء عن الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسياسيين والمتابعين بإحسان إلى الدين ثم إلى آباء المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى الشيخ اللهم اجعل الله ورحمه اللهم اجعل جنة المثوى اللهم اجعل وبرد من درجة الجنة ولا تأمر برد من النار يا رب العالمين الراحمين اللهم إنا نسألك بجيش السماء وبكرم جيش السماء وبحرمة جيش السماء أن ترزقنا وأولادنا وذريتنا علوما نافعة وعملا بها في الدين والآخرة ونسألك يا الله بجيش السماء بكرم جيش السماء وبحرمة جيش السماء أن ترزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا ويتعافيك ولا مشقة وضيق العجاء جساسا يا الله يا أرحم الراحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم